Үтүө сарсыарданан мин эһиэхэ бүгүн сөбүлээн ааҕар кинигэлэрим тустарынан кырдьык кэпсиэхпин баҕарабын. Мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын сөбүлээн хаамай романнары ааҕар этим. Онтон студенныы тахсан бараммын олох бэриэбэм олох ыгым буолан хаалбыта. Ол иһин олох бэриэмэлэннэхпинэ эрэ иһин биир ааҕар буолбутум. Онтон билигин холобура бу үөрэхпин бүтэрэн уже үлэһит киһи буоламмын киһи олоҕор туохха эрэ үрдүккэ талаһыахтаах, хас биирдии киһи олоҕор бэйэтин уларыта сатыахтаах да. Ол иһин мин бүгүн эһиэхэ үс сөбүлүүр кинигэбин кэпсиэхпин баҕарабын. Бүгүн аҕаллым эһиэхэ бары билэргит буолуо, кини туһунан элбэх документальнай киинэ тахсыбыта, көрбүккүт да буолуо дии саныыбын. Ник Вуйчич. Кини буоллаҕына ынырык күүстээх санаалаах киһи, олоҕор холобура бу маннык илиитэ да атаҕа да суох төрөөн баран кини олоҕор ынырык элбэҕи ситистэ, дьону даҕаны мотивируйдуур, үөрэтэр, ол туһунан бу кинигэтигэр наһаа үчүгэй суруйар. Холобура, кини икки да илиитэ суох, икки да атаҕа суох, хайдах курдук олоҕу толору олоруохха сөбүн туһунан суруйар. Бу мин эһиэхэ өссө кэпсиэхпин баҕарабын, биир сөбүлээн ааҕар авторбын Дейл Карнеги. Кини эмиэ олоҕо ынырык ыарахан этэ, кыра эрдэҕиттэн наһаа дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ улааппыта. Оннук курдук кини бэйэтин олоҕун суолун биир сөптөөх суолун булан, кини маннык курдук наһаа үчүгэй кинигэлэри таһаарар буолбута. Холобура, манна как взлететь по карьерной лестнице. Киһи холобура үөрэҕин бүтэрэр, онтон үлэ булунар, ол кэнниттэн син биир биир үлэҕэ эрэ тохтоон хаалбакка, олоҕун устата туохха эрэ үрдүккэ талаһыахтаах. Ону бу манна кини кэпсиир хайдах дьону кытта сөпкө биир тылы булан үлэлииргэ, хайдах если эһигини үрдүк должноска уурбут буолахтарына, хайдах дьоҥҥун кытта, үлэһиттэргин кытта биир тылы буларга, хайдах кинилэри, кинилэри мотивируйдуурга, ол туһунан үчүгэйдик манна суруйар. Онтон буоллаҕына иккис кинигэтэ «Как стать эффективным лидером». Мин оскуола элбэхпиттэн наһаа активнай этим. Сыйыны да сылдьаммын элбэх туохха мероприятияҕа да кыттыбытым, тэрийбитим даҕаны. Студенческий отрядка в основном үлэлиир этим. Онтон бу холобура ол студенческий отрядка үлэлээммин, билигин бэйэм үлэбин булан олоробун диэхпин баҕарабын. Ол иһин холобура олоҕум устата миэхэ наар как стать эффективным лидером диэн олоҕум устата да баарыта, холобура билигин оҕолору мин эмиэ как стать лидером үөрэтэбин оскуолаҕа, быһыт оскуолаҕа. Ол иһин миэхэ бу кинигэ элбэҕи биэрдэ диэхпин баҕарабын. Күн аайы кыратык да буоллар ааҕа сылдьын.